Hello Karbi Anglong, kardom Karbi Anglong, pini neli Rongpi Silun ahin pen nanglitum aphan labangso amohor mate labangso video nangkevanpi aputhak lalo don atum. Non ove kimi angbong pen nimarli atum lapuson pirthe kethek kachepaduk apen kacharli aputhak neli Rongpi Silun ahin pen sitame choro re-un-e apen ning kangsam akardom pajirlo lapu nimarli atum an aphan sitame lapen lalo kethekthe abangpi atum an sitame charli ho nangpo apen lapuson chepaduk ho nangpo chorolo, ove kimi atum lapuson kachepaduk parpik ajok Karbi pindeng sumpot ahin pen an aphrang kedam dolo apotsi kechoklim pindeng sumpot ke alanglitum ahin pensi penang an ke pirthaklo lalo lasi la kepachiniji alamthe abang ke lalo don atum. Karbi Anglong arat do-an aphan sitame lapuson charli ho nangpo apen lapusonsi cheja nangpo choro parpiklo non ove kimi angbong pen lapuson kepir kethak kachepaduk pon aputhak lalo. Lasi lalo don atum, neli kadokave aphan kachiningri thuji alam abang lalo, neli channel aphan sitame chinghon pen subscribe tha lasi mesen mesen a-video neli nangvanpi ajo aphan bor-i.